Madainn mhath, a luchd-leantainn Raonaid a-rithist, tha mi air ais ann an Astràilia mar a thuirt mi a-raoir, agus tha mi ann am baile Port Ailein fad an deireadh-seachdain seo, aig an Fhèis Cheilteach Nàiseanta. Sin an sign, sin an sanas. 9 uairean sa mhadainn a-nis, Disathairne, agus tha mi a' dol a dhèanamh beagan de bhuscadh a-nis. Tha mi an dòchas gun urrainn dhomh airgead fhaighinn airson biadh an-diugh. Agus às dèidh sin, aig 11 uair sa mhadainn, bidh am bùth-obrach cànain ann, agus bidh mi a' dol an sin. Thuirt Seòna dhomh gum bi ise gam theacladh nuair a bhios mi a' dèanamh am bùth-obrach oirnn. So tha agam ri dol gam bùth-obrach chànain airson a bhith ga theacladh. Yeah, sin madainn an-diugh. Bidh mi a' buscadh a-nis, agus às dèidh sin, bùth-obrach. Às dèidh sin, 's dòcha gun tèid mi gu bùth-obrach Iolrach, 's dòcha gum bi mi dìreach ag ithe biadh agus a' cabadaich ri daoine. Chan eil mi cinnteach a-nis. Feasgar an-diugh bidh bùth-obrach oirnn agamsa, agus san oidhche bidh seisean ann, seisean òrain seinn agus seisean ciùil aig an taigh-seinnse, taigh-seinnse. Sin an taigh-seinnse. Thachair a' bhùth-obrach, dh'ionnsaich sinn òran, rinn sinn cluich. Agus a-nis tha sinn a' dol gu na bùithean bìdh airson lòn a cheannach. Agus 's e latha snog, brèagha is grianach a th' ann an-diugh. Dìreach às dèidh a' bhùth-obrach agam, bha bùth-obrach seinn Harmony ann an aon àite agus chaidh mi gu sin. Hello, Eibhlin, mise air ais. Chaidh am bùth-obrach agam gu math. Cha robh sinn a' dol a theagasg ach 's ann an Ìle, ach dh'ionnsaich a h-uile duine na faclan agus na puirt gu luath, agus mar sin theagaisg sinn brochan lom, ceann gualainn, glùin an cas, agus lasóin an do-bhreith. Agus às dèidh sin chaidh mi dhan bhùth-obrach an seinn ann an harmony. Agus a-nis tha mi a' dol a cheannach dìnnear. Agus 's dòcha gum bi mi air busgaidh beagan eile. Bhuain mi 10 dollar a-nis. Tha mi an dòchas gum bi airgead eile agam a-nis agus a-màireach. Agus bha an aimsir gu math brèagha an-diugh. Chan eil thu a' sealltainn sin gu math air a' video, ach 's e aimsir brèagha a th' ann. Well, bha mi ag iarraidh duais son dìnnear agam, ach chan eil a' bhùth-dhuais fosgailte a-nis aig àm dìnnearach. Mar sin cheannaich mi curraidh circe. Sin an curraidh agam. Agus rud inntinneach a tha iad a' dèanamh an seo. Faighidh mi dollar airson ticead trèana, agus nuair a bhios mi a' ceannach biadh, bheir mi ticead do dhuine a' bhùth, agus an sin bidh trèana mar seo agam, agus às dèidh dhomh ithe, bheir mi an trèana don teanta sin, don an teanta. Aha, be a local hero, keep our bays clean. Agus bheir iad ticead eile air ais dhomh, agus an sin an ath lòn agam, bidh ticead eile agam. Sin math, tha mi a' smaoineachadh. We only had half a dozen people when we started the night, and there was plenty more people there. And the singing class was on instead of the music. Seo Astràil leis an dà fhidheall, fidheall-uilleann, a' giotàr agus an dùdach dubh. Agus thuirt iad gu bheil iad às Astràilia a Deas. agus dannsa-ceum aca. Agus a-nis, cuirm-cheòl a bhuidheann air a bheil Cupla Fonn. Dannsa-ceum air an fheòir. Tha mi a' dol dhachaigh a-nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air fàs sean. An-uiridh agus na bliadhnaichean sa chaidh, bidh mi ri cluich an fhidheall gus, like, 2 uair sa mhadainn. 'S dòcha gu bheil jet lag orm. Ach ma bhios jet lag orm, bidh mi ceart gu leòr. Bhithinn ceart gu leòr leis. Leis a bhith nam dhùsgadh ann a-mach san oidhche. Chan eil. Tha mi air fàs sean. So tha mi a' dol dhachaigh a-nis. Oidhche mhath.